aigi thawai nangi hakchangna aigi hakchangni nangi thawai na aigi thawai ni nangi hakchangna aigi hakchangni kainarabasu hokhiba nungsiba kainarabasu hokhiba nungsiba nangna piramu aigi ifamda nangna piramu aigi nungsiba nangna piramu aigi nungsiba nangi thawai na aigi thawai ni nangi hakchangna aigi hakchangni nangi thawai na aigi thawai ni nangi hakchangna aigi hakchangni ahing nongjai thabalakta nang leirammu nungsi wari sanasi ahing nongjai thabalakta nang leirammu nungsi wari sanasi lakchagene nungsiba nangi wahai tabu ngaijribani nangi wahai tabu ngaijribani nangi thawai na aigi thawai ni nangi hakchangna aigi hakchangni nangi thawai na aigi thawai ni nangi hakchangna aigi hakchangni Shishu hingli nangi damata aigi ni haina leiram gani khan shishu hingli nangi damata lakchagene nungsibi nangi wahai tabu ngaijribani nangi wahai tabu ngaijribani nangi thawai na aigi thawai ni nangi hakchangna aigi hakchangni nangi thawai na aigi thawai ni nangi hakchangna aigi hakchangni kainarabasu hokhiba nungsiba kainarabasu hokhiba nungsiba nangna piramu aigi ifamda nangna piramu aigi nungsiba nangna piramu aigi nungsiba nangi thawai na aigi thawai ni nangi hakchangna aigi hakchangni nangi thawai na aigi thawai ni nangi hakchangna aigi hakchangni